Kwanda kusa egameni likaJesu Kristu. Mashesa sakathe baba siyabonga. Manajalo Nkosi, manajalo loshala wethu sifuna baba kukuva. Khuluma baba ngenceku yakho nasemini. Egameni likaJesu Kristu. Baba wethu lophilako. Manje nophakade. Thank you Jesus. Jesus Christ. Hleli babe esihlalweni sakho lesigcwele sekubusa. Lapho babe umhlaba emakhosi akhona khathi kunalegolide. Wena babe ubezingubo yefihle ngesinye Sika kuwe babe namhla kuseni uNkulunkulu othokohle. Sizonzela babe phambi kwesihlalo selunga sesibili. Thandazo wethu munye Nkosi. Kubona ifavor yakho etimpilweni tethu. Kubona babe umsa wakho kithi. Kubona babe inkazimulo yakho kithi. Makungabikho babe nalo yedwa loyawuphuma kule ndzawo. Athi Nkosi angakufaka. Phinda babe usilekelele silibandla. Kwente uNkulunkulu wethu omuhle lo. Wenele kuhle babe bephakanyiswa. Wenele kuhle babe bebongwa. Wenele kuhle babe bephakanyiswa nekuvunyiswa. Kolo lona lodwa libito lenkosi yethu lokuJesu. Litawubuya masinyane nathi bandla. Amen. Jesus. Angibingelele ibandla nabakhulu namhla emini egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu losisitile nanamuhla. Wasigcina kwaze kwatofika leli suku lanamuhla saphila sikholwa siphelele. Kwangathi besingakushayela tandla yena lohlelo kwelesithathu usuku. Sebeshayela isithathu egameni likaJesu. Sebeshayela uNkulunkulu tandla egameni likaJesu. Sebeshayela uNkulunkulu tandla egameni likaJesu. Bingelele bacosha baba kuNkulunkulu, bingelele abacala ukunyathela kule ndzawo nalabasajwayele nelibandla lokho ngicela sitishayele intandla nathi egameni likaJesu. Bazalwane ngisasewa kwamakhathi isibongo ngiyakholwa inkosi uJesu ngisenzisiwe. Ngiyamthanda kakhulu baba uNkulunkulu. Loyilekelele impilo yami. Ngangasimuhle. But ngafika kuJesu ngalekeleleka. Mina ke bazalwane ngifana nemntwana lode edolobheni angisho njalo edolobheni. Angithi lele ngikhonza khona kusemakhaya uyabona mos. Maye uma ngifike la ngibona ama tiles ngibona abantu abaningi ngiva nje kumnandi kakhulu so ungangiphazamisi. Ngiva kumnandi haleluya mayibonge Nkosi. LiBhayibheli asimsoli moyingcwele uma operate ngalolu hlobo. LiBhayibheli encwadzini yaJeremiya uma ngaphosisi 51 uthi lo mbhali uma kunebantu lebaphunyukile enkembeni akube bantu lebagijimako babaleke kodwa kungabi nebantu lebamako noma sebafikile ethafeni. Mayibonge Nkosi. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu losiholile kuze kufike lesi sikhathi kunye nempumelela livi laba kuNkulunkulu namhla kuseni. Ngihlushwa nginayo imessage lengicela kudlula kuyo ngembe kokuba siyeni ezweni kaBaba uNkulunkulu. Angiyidlulisele libandla ngikulenye yaletinye tinkonzo ngihlele. Moya Ingcwele uyakhuluma kimi uthi uyakubona lokhu lokwenteka la, ngithi Nkosi ngiyakubona, uthi kulusuku lakho, uthi naleli liwatalwa ngalo nalo lusuku, naleli wena lewashada ngalo lusuku, naleli lewagraduate ngalo linalo lusuku, naleli lekuthi yabona leli engikhohlwe empilweni yami nalo lini lusuku. But lalela mfana wami, kunelisuku lelikhulu lelitako lelingafani nawo onke amasuku. Engihleketela tinyembezi. Sibabe seakhona onke amasuku nalawa lesibhalwe ngawo kumadayari ethu. Sabhala sihlekelela sifake abantu labenemehlo lamakhulu nemasmile nalo belisuku. Naleli impilo yakho lewuzowusho kahle uthi over my dead body. Uyabona lokhu ngeke kwenteke, lokhu lewakwenta kona ngalisuku ngeke ngithwale nalo lokulisuku. But kunelisuku lelikhulu kunawo onke. Lapho bonke bayawuma phambi kwesihlalo senkosi. Kube loyo naloyo atilandze nemisebenzi yakhe. Athi Joel umabhala lelisuku lelo kuyawubhalwa umbhalo lomkhulu ukuthi lisuku lelikhulu kunawo onke amasuku. Lalela selifikile lelo suku. Ngabe uyawufika yini lelo suku? Ungibuta njalo. Ngabe uyawufika yini lelo suku? Athi Nkosi ngiside ngiphe amandla kuba ngifike lelo suku. Ngoba kuba nelisuku lokukhala kube nelisuku lekugedletela kwemadini. Lithi iBhayibheli ngalelo langa tintombi letinhle netinsizwa letinhle tiyawubaleka uma selifika lelo suku. Uyawuphelelaphi na? Athi umhlabeleli sesibahlangana kumbe le ngoma uyayazi, athi wena moni suka uyowenza njani? Ngiyayiva ihuma lakini ngalolo suku. Hambe sisi. Moya Ingcwele. Ukuthi uJesu uyinkosi nomfeli wakho, zizwe ngezizwe zivukele zizwe zifuna ubuso. Bafundisi sikhonza leti ndzawo sifake tifonyo kwangathi sipinja. Kungoba lusuku leli liyandlula. Kodwa kunelisuku. Kwathi nika wena impendulo. Wena lebathi nathi khandla kangaka kwenta njani? Fika ubatshele ukuthi kunelisuku lolukhulu. Lolu liyantanta bathi umbhali emabili nemasela ngalelo langa yaphoswa ethibini. Ngalolo suku. Cha bazalwane, mthandazo wami munye kuthi makungabikho nalo yedwa lokakatholakale ngalolo suku. Ngalolo suku. Salubeketela kubekayo ungasabiyele emuva. Amen, Jesus. Salulangatelela lelo suku. Oh, Jesus. Salulangatelela lelo suku lolukhulu. Lapho athi umbhali kuyobatheliswa emathawe anikelwe nalomsebenzi yabo kuthiwa nawe thatha nawe thatha nawe thatha sevele ingelo ithi ulwile kulo lokuhle unqobile emhlabeni ngalolo suku. Oh, Jesus. Khala sibabe ngiyabonga. I remember kumele sidlule i-toll gate sacambe emanga nemkami. Bathi niyaphi sathi sihlala khona ngala. Senela kudlula ngakhala inyembezi. Jesus. Ngathi Nkosi ngikwenda njalo bese ngicambele imanga wasilolola kimi. Kungcono lolo lusuku lelidlulako. Jesus. Bathi lungiselela lolu suku loludala. Yes, Jesus. Uyoyichithaphi igule phakade yakho ngalolo suku. Jesus. Khona wonke kusuka bekiwe. Nelebhede yakho khona. Nelembhabo wakho khona. Kodwa kunesuku lelikhulu kunawo wonke amasuku. Sithi babe ngiyabonga. But persist my son. Akhumbula sasemncane selihawa wachubekela ne-persistence ashumayela ngayo afundisa. Athi kunetimo letibitako kuthi noma ubonana endleleni but njengemuntu omusha ngithi persistence is my name. Chubeka is my name. Yes. Lalela angisachubeki ngoba nginiketwe igama lokuthi ngiyingcebo hayi lokho kuyaphela. Angisachubeki ngoba ngikhonza at the rock of salvation la umthetho wakhona uqine njengasezethe hayi lokho kuyaphela. Jesus. But ngiphakamisele mehlanu Oh, yes. kuleya ntsaba. Lapha athi umbhali weBhayibheli kuyawuvela labancane nalabadzala ngalolo suku. Liyeza lolo suku. Uyichitha khona phakathi. Jesus Christ. Uyichitha. Jesus. Chitha khona phakathi. Oh, Jesus Christ. Uthandaze. Abanemacala ngokuba umsungo wakho namandla egameni likaJesu. Size siyawufika ekhaya. Size siyawufika kulelizwe sabelo lo. Noma singakhandleka Nkosi kodwa siphe phansi. Beke babe siyibambe indlela. Athi umbhalo wemahubo ngibambe ngesandla uNkosi siyawulandzela. Selokhu Nkosi ukulandzelela. Noma indlela inohlupho noma inameva. Hambe Jesu sibambe sihambe nawe. Siyabonga Moya loNgcwele kaNkulunkulu. Ke babe lolo suku sibizile athi umbhali masiqale sibizile. Ngoba singalwazi. Naloko babe sibalise babe ngamandla. Athi umbhali nakabhala wena Nkosi. laphezulu lasemhlabeni. Ungasukuwe babe siyawathola lamandla ekubeni thandaza egameni likaJesu lonke Jesu babe babe umusa wakho egameni likaJesu wenkosi. Mark chapter number 5, verse 25, 26, 27, 28. Egameni lenkosi yethu Jesu. Angisho nimile kubomake ngithi happy bathi Women's or Mother's Day or what their day. Happy Women's Day. Mayibonge Nkosi. Hallelujah. Praise the living God. Fundza sisi. Bekukhona umfati labegula aphethwe sifo sekopha lesase sicedze iminyaka leli-12 simphethe. Abesagule kakhulu asaphelelwe timali kulabelaphako angasenalutfo esandleni kodvwa kujinge kubete bungcono kugula kuya embili. Abesake weva timvumo ngaJesu, ngako watfumbeleta ngemuva kwaJesu watsintsa ingubo yakhe, ngobe wacabanga wathi, nangamane nje ngitsintse ingubo yakhe ngitawuphila. Kopha kwancamuka khona lapho, wativa asaphilile esifeni lebesimphethe. Cela usibusisele sisi. Liyaphila uNkulunkulu wethu livu lakho. Ulinikile emagunya ukuthi lisiyale lisicondzise lisakhe egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Nanamuhla ngalo siyazi ukuthi ufuna kudala lokusha etinhlitweni tetfu. Siyazi ukuthi ufuna kuqinisa lebeceka empilweni yethu. Egameni laJesu Kristu waseNazaretha ngenceku yakho Babe wethu losekhaya ezulwini sithi kute emandla ehayidesi lekatawumelana nalowo. Egameni laJesu Kristu waseNazaretha qhubeka ngemsebenzi wakho ngoba lithi lifu lakho uyawathi umsebenzi wokuqalile kithi and utawufeza. Egameni laJesu Kristu waseNazaretha yenta intsandvo yakho yena lokuhle empilweni yethu. Thina uNkulunkulu wethu sitawuma bese siyakubabata ukuthi lebantu beve ngawe egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Phakama uNkulunkulu ngemsebenzi wakho egameni laJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Sesihamba sesibili emakhaya bazalwane, ngicela sishereni nayo message yababa uNkulunkulu lembulekile enhlitiyweni yami. Babe wahlanyela le message kumahlandla siyifundwa ngicabanga nabo siyayazi. But namhlanje ibekwa ngalenye angle enhlitiyweni yami. LiBhayibheli lithi owesifazane owayenomopho sikhathi lesidze, ngobe kunanayi indzaba lengicela kuyisho ukuthi uma umuntu asesimeni angenta noma ngayini ukuthi aphume kulesimo lasuka akuso. La liBhayibheli limbula umfati limbeka kahle cathatha ukuthi ungumfati, but libe selibala lesimo salomfati lesilese akuso, ngobe kunetimo uma ungangibuta ungibute kahle sesekholeni sobabili ukuthi lokhu bokweliswa yini, ngavele ngikuchaze kahle ngithi isimo lesi bengibhekene naso besimatima ukuthi angiboni ka left angiboni ka right, but ngabe sengiyakwenda nawe bese uvumelana nami ukuthi vele lesimo leso siyakuphushela ukuthi ukwende lokho, ngobe umuntu losesimeni angenta noma ngayini. Praise the living God. LiBhayibheli lithi lo mfati wayenesimo lesibhekanaso. Ngicabanga mfundisi babeBhayibheli sese acceptile naye ukuthi lokugula lokhu vele ukugula kwami, lokugula lokhu vele simo lengibhekene naso ngoze ngolala naso. But lithi iBhayibheli lokugula akuzange kumbambe ilanga libe linye, lokugula akuzange kumbambe liviki libe linye, but lokugula akuzange kumbambe futhi maybe nemavikana, futhi lokugula akuzange kumbambe inyanga noma umnyaka, kodwa kwaqhubeka until waze wahlanganisa for 12 years. Yini into lelo mfati bekabhekene nayo? Bekukuthi uma alele aphaphame atithole amandi. Yini indzaba simo labhekene naso? Bekangathi noma Noma afuna kuhlangana nabomake nenkonzo yabomake, ngoba ethi iBhayibheli lesimo bese sesiqhubeka. In other words, bese sesingacontroleki. Noma ngifisa ukuhlangana nabomake, kodwa lesimo siyangena ukuthi ngithi nami ngibekeni ndobe sengibuya nami. Yini indzaba simo labhekene naso? Mina ngathi ukuthi ngisiphi isimo lodlula kuso, but namhlanje kunaNkulunkulu. Kwangathi bengasho ngithi asikho simo lesimehlulako uNkulunkulu. Mina ngiyati ukuthi noma ngahlala nawe mngane ngithi umuntu ongitshela ngedwa ngaze kushaye nasemahlombe ngithi wenda kahle, but nayo indzaba asikho simo lesimehlulako uNkulunkulu. Hayi, hayi, hayi. For 12 years yini indzaba yemfati? Ingadi. For 12 years yini inkinga yakho? Ingadi. IBhayibheli wathi nathi ngcono ngizame imitamo, ngoba nemhlabeni uyasho uthi imizamo yethu iyaphela uma sesifika kuye. Yebo, mina ngiyavuma, wayizama imitamo umfati. Wathi mina dokotela lemfekayo wayitriva. Hey, bathi uyashaya sifo man. Wagijima waya khona. Dokotela wakhipha imithi layithembile. But imithi ayizange imside yini umfati. Wajika wabuyela emuva nesimo sakhe. Nasekhaya bese sebati kuthi lo nesimo sakhe. Lithi iBhayibheli waqhubeka nemizamo yakhe. Wazama nasetinyangeni. Wahamba wobhula. Wanatha tibhida. Nato tibhida tenta njani? Tangamsiti, taphelelwa ivelu wabuyela ekhaya. My God. Ufike uhlala. Nabasekhaya besesebati. Besesebati. Kuthi uhlale esitulweni njalo. Akasukuma kusukuma anti. Athi sewuyaphi? Ufuna kobagcolisaphi? Ufuna kosihlangana kuphi? Ufuna konehlisa kuphi igama lethu? Athi hayi ngiye toilet. Bazalwane ngenxa yesimo. Cha, what a wise woman. Wawumfati lohlakaniphile. Athi umncwadi yetaka umfati lohlakaniphile uyayakha indlu yakhe. Mina ngiyazi ukuthi kunetimo lodlule kudo taze takucindzetela. Kodwa namuhla kunaNkulunkulu lohlula simo lobhekene naso. Glory to Jesus. My Jesus. Kodwa nami ngikuthandzako. IBhayibheli one day ngifuna kufusana abamwegcwele ukuthi namhlanje akuvuke nabo bomake. Ngiphe isitulo. Ngiphe isitulo. Biyanaso. Hlala la. Lo mfati lesikhuluma ngaye kulo lolo nesimo sakhe. Noma usukuma uyaphi lana hamba khona awuze ubute ukuthi uhambephi, kodwa ubheka phansi ubone amasipoti esimo sakhe. Kunalana sivela khona baze basho bathi utasitshelani lo ngoba uhlula kulo. Mina ngiyavuma simo lekaze ngibhekene naso. Noma uhamba uyaphi kunalana ebhala khona kuthi wedlule la. Kodwa one day ngalolo suku athi amoyingcwele uma khuluma nami athi tonke tinyanga tesuku lakhona, kodwa ngalolo suku sambe buthi ngalolo suku wathi umahleli umbhalo weBhayibheli wathi asalule tindlebe takhe kunemagama lewaweva. Lithi iBhayibheli weva ngaJesu loyinkosi, weva ngaye lololelele nabantu, weva ngalolo vala imopho yeminyaka, weva ngalolo sukumisa Josha, weva ngalolo thatha igwababane efana nathi, weva ngalolo lelele nabantu, weva ngalolo siphe mandla. Amen. My God, lithi weva mina ngathi kodwa nokuniketa amandla kuthi wena utosinzana nokunewakufa. Ningalobhalwe ebhayibheli asilokule bafana nilokule bayawufika. Yes, Jesus. Lalela, kugula kuphethe lo. Oh, inkinga inalo lona uva ngaJesu. Lalelela umuntu, lithi iBhayibheli wathatha sinqumo, wathi ngcono ngisukume kuya kuye, ngiyaya kuJesu lonemandla, ngiyaya noma bangambamba noma bangambulala, kodwa lona sesembhekaye, ngiyakuya. Hallelujah. Jesus. Jesus Christ. Sifile necorona. Jesus. Sifile kwethelelana kwetifo, kodwa kunye lesinenzaba nako kuthi sekunendoda lesife ngayo lelekelela umuntu, siyabuya. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Weva ngaJesu, bambona sukuma, bambona sukuma, bagijima bo-andi, bathi sewuyaphi, uyabadonsaphi, hlala phansi. Wathi akuhlaleki, kunendoda lesesemvile ngayo, kunendoda elekelela gula, kunendoda igama layo uJesu. Jesus. Kuyakuthi weva ngani, kuyakuthi walandwa ngani. Labanye babona umgcobo lomuhle ungabagcwaba, bathi ngiyajoyina. Labanye beva ishumayelo, bathi ngiyajoyina. Labanye beva imandla letikhothane, bathi ngiyajoyina, kodwa thine sezwa ngaJesu. Jesus. Jesus Christ. Sumhlabelele ngangimanikini ngeza enkosini ngegama likaJesu athola Jesu wami wangithethela ngiyabibela. Wathi umfati, ngiyaniva nithi ngihlale phansi, but nginenkinga nehlala phansi kuthi kugula baba kanine, kodwa gula babhemine. Ngisukuma ngiyakuloyo lesesemvelaye, ngisukuma ngiyakuloyo lolo yawuthi lapha kuye lolo velayo. Weva ngabani? Kumbe wasindziswa ngabe mama uthi asindziswe, akusilula, but uma ubuye naye phelelwa amandla, sasimanikiniki. Lithi iBhayibheli ngekomlando wemaJuda bekubhaliwe ngekomthetho nangamasiko ukuthi lo mfati lonesifo semopho akahlangani nebantu, noma ngubani akahlangani nebantu. So i-South Africa seyibhalile, kodwa lalela uJesu. Sengivile ufe ngabani mfati? Ngife ngaJesu. Wendani Jesu? Vula ibumbuthe mehlo. Ah, ufe ngabani mfati? Ngife ngaJesu. Wendani Jesu? Sukumisa chosha. Ah, sengivile ufe ngabani? Ngife ngaJesu. Wendani ulanjala? Njani bangakayishunyayelwanga izwi benza njani balizwa lithi lashunyayelwa kwabakanye ngaliva kabili ingabo akekho lokavimba akekho lokemendleleni yami ngobe ngizwe izwi limbiza. Wakhuluma impumputhe ihleli umbhalo weBhayibheli beyihleli ngasendleleni. My God, labathengisamo bebandlula umsinda uzwe athi akusiwo lololelelele nabo lona alabomnikele kamuva. Nkosi uJesu uyigcwele nebaprofeti bemanga bekabeva but ngaleli langa ezwa ngaJesu lithi iBhayibheli wasukuma wathi ndodana kaDavide, ndodana kaDavide, ngawukele uyefana bani wena ngoba leti nkulumo kuyakhulunywa kodwa wena wefana bani, wefana bani labefanayo abawi njengebantu. Uma uvela Jesu bakokutshela bathi noma kweneki uthi lona ematiko unemandla okukwenda loevelaye unemandla. Ngangi maniki niki Inkosi Apostle Paul, konke lokuhlangana kube into yinye, indlela yokumkhonza. Ukhonza uNkulunkulu wenu. Weva ngabani? Usemuva uma weva ngesibongo sakaMthiyane. Bathi labo na Jesu ophilayo. Awumfuni yini? Fati wathatha isinqumo. Wathi uma ngifika kuye, I will touch his garment. Wena ungafika uthi thathana na uzuhlale. Uma ngafa wena bathi mabasibonela sibafundise. Bathi uyangathi lo make lo ngithi kuphi? Basinake lomhlophe. Lo ngathi mfisha mudze. Lo lofika hayi sikhathi sekumfuna. Funela uJehova asenetholakala. Nimbize aseseduze. Uma khona mubi ayishiye indlela yakhe. Abuyele kuye. Weva ngabanye. Inyawo ngenkulu likhona Umnyaka ukhona. Akucabangi lokho futhi akakuzwanga lokho, ngikubone kimi. Kuthi ifasitelo liyavuleka libe ngumnyango. Ake ngatshela nkosikazi wami, ngathi kunomunye umuntu ngalangengasi, ngake ngaphuma efasiteleni ebusuku ngadumela emgodini kule mabhodlela because inyama yami nangizwa ngayo. Mina yona ingitshela kwa kwa na kwa kwa na na kwa kwa kwa. But it is because Jesus ukuthi sekunendoda nasekhaya emzimbeni. Emakhuphini amhlaba, ezindaweni zonke, sizwe ngegama elilodwa, sizwe ngoJesu ovukile. Cela buza mntana baba, badakile bamvuselele isifo sabo. Babuza baba umntwana usubuyile nje. Kubuzwa wena. Ayikho lento abayilapha ngendlela umntwana akagana ngakho, ngendlela aphelele ejele ngakho, ayikho into abangasiza kodwa kuvusela bona. Thamlalanga. Njengoba ngicabangela ngezwa nekhanda lami. Ikhanda libika inhlupheko yakho. But namhlanje mina singakaphumi. Lithi loma wezwa ngoJesu. Wanela kuzwa ngoJesu. Waya kuye. Nakafika kuJesu, bamvimba. Bhayibheli lithi wajikela ngasemva. My God. Enyameni yakhe wafuna ukuthi kube nebukhona baJesu. Lithi ke wasuthinta umphetho. Not the whole time, just umphetho. Lithi wanela kuphetha umphetho. Umzimba wamtshela ukuthi lalela ungasanaki, inkosi yazile kuhle kuhle. Washo Maria wasemhlene embheke ngayo. Yenze njani inkosi yenu yeso sihlazo lapha mathola? Kunganjani mntaka baba? Kuthi ugijime uye enkosini. Dala khulunywa ngawo ontanga yakho. Bavuselana ngabo nasemsebenzini. Ontanga yakho bahlangana nelibito labo nje sifo esilethu. The name of Jesus. Glory to God. Mani mntaka maphuma bana maphuma mntana maphuma sesiyathandaza. Maphuma mntana sesiyathandaza maphuma. Mama maphuma. Sesiyathandaza ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Funa kuzwa ngoJesu bazalwane. Jesu yena yedwa. Jesu yena yedwa. Mawukhona phakathi kwethu. Uthi ngiyayidinga le ndoda izomsebenzi mina. Gijima uze phambili. Jesus.